Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sayang, sayang. Jadi kita unboxing kado dari dokter internship dulu. Jadi ini kita belum unboxing nih. Ini kado terakhir yang mesti kita buka. Kira-kira isinya apa ya? Sayang, kira-kira isinya apa sayang? Sayang, ya udah, sayang buka ya. Cari gunting dulu, cari gunting. Gunting kadonya sekarang juga. Kalau menurut gua mungkin isinya itu Menurut baju dalam, celana dalam, menurut lo, baju tidur. Allah baru punya jalan tol aja udah lagu-lagu. Samarinda kan ibu kota, ibu negara sayang. Jadi orang Jakarta disebutnya pulang ke kampung. Pulang kampung. Pulang kampung. Iya menurut gue juga sama sih kayak gitu. Taruh. Bismillah dulu dong, Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Potong selotipnya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya. Nggak pandai buka kado. Nih istriku. Jangan, aku tuh malu banget. Wah, kita dapat Apaan? apa ya? Ini amazing banget. Ini sangat berharga. Pret. Sombong amat. Ini lo sudah dikasih temukan. Iya sangat. Apapun itu sangat berharga sayang. Astagfirullahaladzim. Pengolokan. Kita buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Wah. Apakah itu Yeay, mangkuk? buat bikin mie. Tahu aja aku suka makan mie, berikan mangkuk. Ih, banyak banget lagi. Kita bisa nih buka tempat makan. Bisa jual ulang nggak sayang? Jangan, ini lo lucu-lucu. Ih, lucu banget. Jual ulang, Bray. Lumayan pakai honeymoon. Nggak sabar dijual. Iya, ada ini lagi pas buat suami. Ada 3 buat suami. Istri pertama. Istri pertama. Anak. Kirain. Ada lagi. Ih, banyak banget ini mah sausnya. Tuh, Ada piring piring. buat suami. Suami, Istri pertama. istri pertama. Terus yang ketiga sayang? Istri ke Parangan. ngarep. Sama gelas nih terakhir. Piring mana? Piring lagi. Piringnya banyak, ada 6. Berarti anaknya 4. Anak kedua, Anak kedua. anak ketiga, dan anak ke Sama anak orang. Kan nanti punya teman kasih makan buat oh temannya. anak orang. Sudah, alhamdulillah udah lengkap. Oh, Ini berarti warnanya bagus banget ini. berapa piece itu sayang? Banyak banget ya. Pas ini 3-3 jadi kalau misalnya Buka warung aja sudah sayang, itu banyak. udah kan ada suami pertama, suami kedua, sama istri. Ya nggak apa-apa, aku cari yang lain lagi, gampang.
Aku cari lagi. Yeay, terima kasih teman-teman. Makasih Berdua. buat dokter-dokter internship. Semoga kado yang diberikan ini bermanfaat untuk Amin. saya dan istri dan juga dia, anak saya maksudnya. Semoga bermanfaat dan semoga teman-teman dokter semua cepat nyusul kita. Oke, dan doakan kita cepat punya momongan ya. Amin, amin. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jangan lupa subscribe ya. subscribe dan like channel YouTube kami. Dadah. Dadah.